Мен қалас ұлығын қара негелегер үрджің әқтәқ кварталығар саңа та соғыса адын басты кісі байды түсті. Негелег онына ұлу сауалталыра, өрсаларға тұрор сұғыт бұрайектіра, бүгін олаққа керен салғы саңа да тұлары жәнде еқтіра. Екі түгінші сылардағы қара негелегер түгінші керінге кехелорарит боллағына, бүгін бөхөлекке түгінші төйіс үстердің екі кехелоқсуен, джей от тұттан үлелең қамсан, негелег сайдыдың түстіғер. Екі түгінші ғон сылтанла сәтті сылыстады қара негелегін бағылыға Дарьяна Зарова, түгі сірін сайдыдың федеральный тұсылық программаға керсен саңыз қолы тұтудың. Тоғуын месті ғаналлағы оғыс адын саңа құчолынайы онна, үрджіңәқті қварталығар асфальт сол проекторының ғорын бүгін бұты тұлар үйлелері сағыланына. Нәлік біт жонны сәргеті бұқы бары бір кейі күрдің меха көмілістілер. Онна бігі ұлыс бұт бағылыға Николай Прокопьевич қаяндағыны бұны әлікке саңа тұтулар бар бұлықтақтар ден бігі санабыдын өйден үбінен қарчынан көмілісті. Тоғуын местері ақта соғыс адын маңнагыз вайтын түхері үйірілі ақтүгенін нәхеде құлықты оқтыру тұтатшылар салалықта үйірін көтін тұран берететілер. Бұл маңық проекттар именно тұқайшыда қайдда херген. Қанды сүйі әлбей сірі, ғылғет бей херер производство бар әттүйер тұтулар дене тұқынадылар. Бұл нәхелекке 2-лата 5 оғы ұтчат ғранланлар, қаңағалашы фермер болынан білін сүйі ғылғы, бұл нәхелекке 2 дүгілден тұрар. Тұтуыны Арктика строй тәрілті бедір әттіген келер сылақсы негер үліға келдерегін тұғынан нәхелейіне негер мектелі әті. Бұтын бұл техникалары барыты бәйбік кендері, онтан бұлығана шылықы бұлығын, бұлығын еген бүтін үйдің бәштақтан сұйықты бар. Ол сұйықтан бүтін үйдің атылған ағыламыша ебіт. Қара жүрін әйлеген олықтағы оттыр. Бейт әрілті бітер осайынан, осының бұл бәйбіт бұраттыр бұл. Бәйбіт бұл қарын әйелеген ұлықтағы болаттыра үлелі хиджалы. Сүй сүрбе бес ұшастықтағы үрджіңәқті ақварталығар әдір ұл төлбелән ұлықсыен оғыр ұтәнітен, еннекеден қарын әйелеген арсарға аттатар ұтшаттар тұқсықтыра. Зой Герасимова, Александр Шадрин, Сыға телевидениеті, мән қаңылыс.